umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda kuri radiyo na televiziyo Ubwiyunge. Nshuti bakunzi muteze amatwi radiyo na televiziyo Ubwiyunge, mwiriwe. Turi kuwa gatandatu tariki ya 2 Mata umwaka wa 2022. Uyu akaba ari umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Mugwaneza Arafiki. Aya makuru akaba agizwe n'izi ngingo zikurikira. Muri gereza ya Mageragere mu Rwanda haravugwa isambanywa rikabije ry'abagore n'abakobwa bahafungiye. Nyuma y'imyaka 16 igifaransa giciwe mu mashuri yo mu Rwanda kigiye kongera kwigishwa mu mashuri. Mu mikino, urutonde rw'amatsinda y'amakipe y'ibihugu uko azakurikirana mu gikombe cy'isi cya 2022 kizabera Qatar rwaraye rusohotse. Amakuru ku buryo burambuye. Muri gereza ya Mageragere mu Rwanda haravugwa isambanywa rikabije ry'abagore n'abakobwa bahafungiye. Ubu busambanyi buri kubera muri iyi gereza bumaze gutuma ubu abagore barenga 32 bahafungiye batwita, mu gihe ibi bitari bisanzwe bimenyerewe ko umugore cyangwa umukobwa ufunze atwita kuko ntaho aba yarahuriye n'umugabo we. Amakuru yizewe aravuga ko muri iyi gereza iruta izindi mu Rwanda abagore n'abakobwa batwite buri wese amaze igihe kiri hejuru y'umwaka n'igice ahafungiye. Watanze ano makuru kandi yemeza ko hari ubucuruzi bw'abagore muri iyi gereza bukorwa hagati y'imfungwa zifite n'abacungagereza. Aturetse abo bagabo bafunze kandi hari n'abakozi ba gereza n'abayobozi babo basambanya bano bagororwa kandi byabaye ibintu bisanzwe. Ati kidasanzwe ni uburyo ubu byakabije. Niba hari abo 32 batwite mu kuvuga ko abandi barenga 100 babikora ariko nibatware izo nda. Akomeza avuga ko gusambanya abagore n'abakobwa atari umwihariko wa gereza ya Mageragere gusa, ahubwo no mu zindi gereza zo mu Rwanda uyu muco mubi uhari, ndetse ko hari n'abagore n'abakobwa basambanyirizwa muri za kasho za polisi na RIB. Mu Gushyingo umwaka wa 2021 mu karere ka Rusizi hamenyekanye inkuru y'umukozi wa RIB wasambanije imfungwa y'umugore wari ufungiye muri kasho anamutera inda. Iby'iyi nkuru ubuyobozi bw'akarere bwarabyemeye ko byabaye. Nyuma y'imyaka 16 igifaransa giciwe mu mashuri yo mu Rwanda kigiye kongera kwigishwa mu mashuri. Umuyobozi w'ikigega mpuzamahanga cy'Abafaransa AFD aravuga ko ibikorwa byacyo byari byahagaze muri 1994 bikaba bigiye kongera gutangirira ku mugambi wo kwigisha igifaransa mu Rwanda. Remiru yasinye amasezerano y'imyaka 4 ku kwigisha igifaransa mu mashuri yo mu gihugu hose bikazatwara miliyoni 200 z'amayero. Minisitiri w'uburezi wa Maria Valentine avuga ko minisiteri ayoboye yiteguye gusubira kwakira igifaransa mu gihe cyari kimaze imyaka irenga 10 cyarirukanwe. Uyu mugambi wo kugarukana igifaransa uje nyuma y'ibura ry'ireme ry'uburezi rimaze igihe kirenga imyaka 15 mu mashuri yo mu Rwanda, byatewe ahanini no guhindagura indimi. Ibi nabyo bikaba bishobora kurisubiza hasi birushijeho. Mu mikino, urutonde rw'amatsinda y'amakipe y'ibihugu uko azakurikirana mu gikombe cy'isi cya 2022 kizabera Qatar rwaraye rusohotse. Mu makipe azitabira igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru uko ari 32 arimo 5 yo ku mugabane wa Afurika ariyo Senegal, Cameroon, Tunisia, Morocco na Ghana. Kugeza ubu ikibazwa na benshi ni ukureba niba amakipe yaherukaga kwitwara neza mu gikombe cy'isi giheruka nk'Ubufaransa
bwanagitwaye na Croatia yageze ku mukino wa nyuma azongera kwitwara neza. Ibi bigahurira nuko andi makipe akomeye afite amateka mu mikino y'igikombe cy'isi yifuza kwegukana icy'uyu mwaka, nk'aho Argentine ya Lionel Messi ifite inyota y'iki gikombe, Portugal ya Cristiano Ronaldo, Brazil ya Neymar, Ubudage ndetse n'ibihugu bya Afurika nka Senegal byifuza gukora amateka muri iki gikombe. Ibirori bya tombora byayobowe na Jermaine Jenas na Samantha Johnson, mu gihe abatoraga imipira mu dukangara bari barimo uwitwa Jeje Okocha na Chaf. Ni tombora yabereye i Doha muri Qatar, mu gihe amakipe amwe atarasoza imirimo yayo mu matsinda, kuko nk'umukino wagombaga guhuza Scotland na Ukraine wasubitswe kubera intambara icyo gihugu kirimo kurwana n'Uburusiya. Itsinda A ririmo Qatar, Ubuholandi, Senegal na Ecuador. Itsinda B ririmo Ubwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Iran, Ukraine na Scotland. Itsinda C ririmo Argentina, Mexico, Pologne, Saudi Arabia. Itsinda D ririmo Ubufaransa, Denmark, Tunisia, Peru na Australia. Itsinda E ririmo Espagne, Ubudage, Ubuyapani na New Zealand. Itsinda F ririmo Ububiligi, Croatia, Morocco na Canada. Itsinda G ririmo Brazil, Ubusuwisi, Serbia na Cameroon. Itsinda H ririmo Portugal, Uruguay, Korea y'Epfo na Ghana. Mwese abari bakurikiye radio na televiziyo Ubwiyunge, na amakuru yacu agarukiye. Reka tubibutse ingingo z'ingenzi zari ziyagize. Muri gereza ya Mageragere mu Rwanda haravugwa isambanywa rikabije ry'abagore n'abakobwa bahafungiye. Nyuma y'imyaka 16 igifaransa giciwe mu mashuri yo mu Rwanda kigiye kongera kwigishwa mu mashuri. Mu mikino, urutonde rw'amatsinda y'amakipe y'ibihugu uko azakurikirana mu gikombe cy'isi cya 2022 kizabera Qatar rwaraye rusohotse. Mwese abari bakurikiye radio na televiziyo Ubwiyunge turabashimiye. Mwari kumwe na Mugwaneza Rafiki, naho ubutaha. Yari amakuru mu Kinyarwanda kuri radio na televiziyo Ubwiyunge.